Mbukeli, leli-ke ihora lesibili esesilidikadika njengamanje. Lalela-ke ngixoxele wembukeli uma ukuthi ubungakezwa. Sikwi-app-ke ebizwa ngokuthi yi-SABC Plus. Lapho-ke uyakwazi phela ukuthi usibuke noma ngabe ukuphi. Uyabona nje uma ngabe usukhathele ukushaya ihalavu lapha emngcwabeni, usunika abanye ukuthi nabo bagqibe. Wena nje mele eceleni uvele uvule i-SABC Plus, uzosithola. Ngabe usemshadweni, usabuza ukuthi hey, bahlala kuphi abangakadli? Ibusibuka. Ingabe ngumkhongi, uyalobola, mabe sawulanda nje umakoti ukuthi nizombona, uvele ungene efonini ube usibuka. Noma ngabe usetekisini, usalinde ushintshi wakho we-2 rand before wehla, bukela i-SABC Plus. Yonke nje-ke indawo, makholi, siyatholakala. Yonke indawo. Khawufane uve nje sana, useteksini, uselalini, usemcimbini, uqomba hayi mani lo mcimbi, because ikhona eminye imicimbi engekho mnandi, uthi khawuthi nditshe ndiyozibhaqa. Asikwazi kaloku ungabaxelela ababukeli bayifumaneka kanjani. Kungoku nje nam ndithe mandiyiqhale nantsi, sithi aba siku-SABC Plus. Yes, So ke mbukeli wam, uba ngaba mhlawumbe ke iifowuni ziyohlukana, mas kukho Android, kubekho oo-iPhone. Uba ngaba mhlawumbe mbukeli une-iPhone, uyakwazi uya phaa kwi-App Store, uthi SABC Plus. Uba une-Android, I believe uyaya kuGoogle Play, uthi SABC Plus. Naku uyasibona phaa siyadlala. He, jonga saze Love. Aba nohlonze, uyayiva. So mbukeli nje, njengokuba ubona, uzawubona kuno-SABC 1, SABC 2, phaa ekugqibeleni ufumana u-SABC Lehae, uqhofoze ungene, ithi load, kwatsha phaa. Masibulise Uyazi ke. ukuthi yini enye into emnandi, ngaze kwephula ulimi, enye into emnandi ngale app ukuthi phela imahhala ha. Wena nje ugcina ngokuthi uyidownload, ayikho imali oyikhokha ngenyanga, i-subscription dololo. Ugcina nje ngokuthi uyidownload, bese nje udinga idatha-ke ukuthi uzokwazi ukusibuka. Hawu, idatha ubala lolo. Yes, Ubala into lolo. encane. Uyazibona bubuhle njani? Hawu, yimi la ngikhulumayo. Ena nguwe lo. Ngoku mbukeli ke, masijonge eziphala phambili kwiyure yethu yesibini. Sibambe ngazibini kaloku kubabukeli bethu abaphaa ku-SABC Plus. Siyanibona kunjalo nje, siyanithanda. Nazi ke eziphala phambili. Umengameli uCyril Ramaphosa uzokwethula isikhungo esizobhekela imingcele eMusina eLimpopo namhlanje kuseni. Ukuphumelela kwamanqaku ebhonasi kumdlalo wabo wokugqibela wepool ngokuchasene ne-Uruguay ngolwesine kuya kuthumela iNew Zealand kwi-quarter finals yendebe yehlabathi yombhoxo ka-2023. Sawubona mbukeli omuhle, noma ngabe kunezindlu zodaka kusekhaya lapho, lalela, ekhaya jikelele ikhaya lemfudumalo, siyakwamukela ngeyifudumele izandla. Bize ex yakho, induna, umthatha ongakini, ikhansela nenkosi, ungababiza besondele bengaphuthelwa umsombuluko kuya kulesihlanu, ubatshele bezobukela indaba eyinohlonze zithulwa abasakazi abanohlonze, ezemidlalo, ezokungcebeleka nesimo sezulu. Asambeki. Umongameli uCyril Ramaphosa uza kuphehlelela ugunyaziso lolawulo lwemida eMusina eLimpopo namhlanje. Injongo yokusekwa kwe-BMA kukhusela amazibuko okungena eMzantsi Afrika athanda ukuhamba ngongekho mthethweni kwabantu nokutyhuthuzeliswa kweempahla. Owengungqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi eNorthern Cape uJohn Block kanye nabasolwa ababili kulindeleke bavele enkantolo yemantshi yaseKimberley namhlanje. Laba bobathathu basolwa ngokuhlomula ngokungekho emthethweni ngethenda yeyigidi zamarandi yokwakhiwa kwesibhedlela sabagula ngengqondo iKimberley ngo-2003, kanti-ke njengamanje bangaphandle ngebheyili. Kusolwa-ke ukuthi owayengungqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi uBlock ngaleso sikhathi kanye nowayeyinhloko yomnyango uPatience Mukhali banikeza iBabereki Consulting Engineers ithenda engaphezu kweyigidi engama-50 zamarandi nakuba yayingazange ihlangabezane neyidingo. Ukunqongophala kwesakhono kunye nezixhobo zokusebenza kwezinye iinkundla kuye kwagcinaniswa ngosuku lwesithathu lodliwano-ndlebe iKomishoni yeNkonzo yeJaji. Ikomishoni yenza udliwano-ndlebe nabagqatswa ukuze bavale isithupha kwiinkundla ezahlukeneyo evekini. Ijaji ekhoyo ngoku yenkundla ephakamileyo yoMzantsi Afrika eGauteng, uEdwin Molahlehi, uvelile phambi kwekomishoni kasekela mongameli wejaji kwinkundla yezemisebenzi kunye nenkundla yesibheno yezabasebenzi. UMolahlehi ebeyijaji echophele ityala le-AfriForum ne-Economic Freedom Fighters. Kanti ke iJacob Zuma Foundation ithi owayesakuba ngumongameli uJacob Zuma ujike wabhenela kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini ePitoli ukuba ibhengeze ukutyunjwa kukamongameli wejaji eyintloko uRaymond Zondo ngokuchasene nomgaqo siseko. Ngemuva kokunikela enkantolo efuna ukushushisa uMengameli Ramaphosa ngasese, owabe ngumengameli wezwe uZuma usefuna kususwe inhloko yamajaji uRaymond Zondo esikhundleni. The next steps in the process will be the compulsory provision of the JSC and Mr. Ramaphosa of the record of proceedings and deliberations pertaining to the JSC's recommendations and the President's decision. Mr. Ramaphosa will be called upon indeed to dispel the allegation or suspicion that Zondo was being unduly rewarded for absolving Ramaphosa for his role in the Bosasa and CR17 scandals. UZuma ufuna izinkantolo zichithe isinqumo sokuqokwa kukaZondo. UZuma usegxekwe kaningi phambilini ngokusebenzisa izinkantolo ngendlela engafanele. Nokho umile umbuzo othi ngabe unephuzu yini odabeni likaZondo noma lesi sinyathelo sakhe siqhutshwa ezombusazwe. If there are certain things that appears not to have been done properly, the best thing to do is to rectify such and ensure that in the future due processes are followed so that there are no holes that one can be able to pick. Isinqumo senkantolo isona esizocacisa ngalolu daba. Bazosifaka sijule isandla ephaketheni abashayeli beyimoto njengoba umnyango wezamandla namagugu ambiwayo unyuse zombili iy'nhlobo zopetroli kanye nodizili. Abathengi bathi ukwenyuka kwentengo yopetroli kubakhinyabeze kakhulu. Zombili iy'nhlobo zopetroli zinyuke ngemali engaphezu kwerandi litha. Udizili wona unyuke ngemali ecishe ibe ama-2 ilitha. Amakhaya asebenzisa upharafini nawo kuzozwela kuwo njengoba wona unyuke ngama-2.2. Phela kudala sathi sifaka u-350 igcwale imoto, yabo. Ayi, manje base kufaka u-500, yalimala, kanti base uyayifuna imali ngala, yabo, ukhala ngokuthi installment sinyukile naka-Toyota. Kuyasikhinyabeza kakhulu ngoba uma unyuka upetrol nemali yokugibela iyenyuka ematekisini, sigcina sesikhokha imali enkulu. Emva kwalokho bese kuqhubeka kuze kugcine kunyuke nentengo yokudla futhi. It used to be full by 1,100 rand, but it went up to like more than that now. And I put 700 rand. I don't see any difference. It's just up to the half of the gauge, and I'm so frustrated. Oh. Namagaraji nawo ashayekile njengoba abashayeli sebethela upetroli omncane kunakuqala. Kuyasilimaza kakhulu thina ekudayiseni ngoba amalitha esiwadayisayo ayancipha mangabe kunyuka iprice kapetrol. So njengamanje ama-customer ethu isikhathi esiningi upetrol awuthenga ngokwamarandi, akawuthengi ngokwamalitha. So umuntu ofike izolo upetrol ungakanyuki wafike wathela ngo-100 rand, inani lamalitha bekade lithola izolo nenani lamalitha azolithola ngosuku lanamhlanje alisafani. Umnyango wezamandla namagugu ambiwayo uthi lokwenyuka kwentengo yopetroli kubangwa ukuvalwa kwamaziko akhiqiza u-oyela eMelika. Umnyango wezokubusa ngokubambisana ney'ndaba zomdabu eGauteng, uMzi Khumalo, useyalelwe ukuba asebenzisane nomkhandlu dolobha waseTshwane odabeni lwezemali kulo mkhandlu. Lokhu kusho uPanyaza Lesufi njengosihlalo we-ANC esifundazweni iGauteng. ULesufi uthi isimo semali kulo mkhandlu silokhu sifadalale njalo selokhu-ke i-Democratic Alliance yathatha iy'ntambo zokubusa. Unobhala we-ANC eGauteng uThembinkosi Ncinza utshele abezindaba ukuthi kunamazwe asebuse ngokubambisana iminyaka engaphezu kwama-50, kodwa athi namanje asaba nezinkinga. Uthi ukubusa ngokubambisana uma kungasebenzi kufanele kubhekwane nakho. We have noted what has been happening not only in Ekurhuleni but in one or two other municipalities. We'll engage and we'll continue to engage not only with EFF, with other coalition partners, because there are a number of coalition partners that are involved in this process. Anything that does not speak to our people and their services, we have a problem with. And that's why we went to this coalition, because we knew that the DA coalition was excluding our people. Usihlalo we-ANC eGauteng uPanyaza Lesufi uthi inkinga yamanzi iyo ekhathaza kakhulu kulesifundazwe. You are quite aware that in our province there are serious water shortages across our regions. We have met with the Minister of Water as the ANC and expressed our limitations and challenges about this matter. On the basis of that engagement, we are quite convinced now, and we've seen Rand Water has moved in with speed to fix the areas where there are challenges of water. Uthi-ke lesifundazwe iso esikhahlamezeke kakhulu isifo sezinkukhu. We have been briefed by our agricultural department because Gauteng is hard hit, and that's the reason why you see even eggs trending. Our team is dealing with this matter, and we are hopeful that we will be in a position, obviously with the assistance of national government, will also be in a position to resolve this urgent matter so that we don't have challenges of chicken nor challenges of eggs. Uqhube wathi ubugebengu nabo into ekhathazayo kakhulu, kodwa bazama ngazo zonke izindlela ukuba babhekane nabo. Limiselwe uMvulo ityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa kwinkundla ephakamileyo ehlele ePitoli. Ijaji uRatha Mokgoatlheng ugqibe kwelokuba alirhoxise ityala ukuze anike amagqwetha abarhanelwa ithuba lokuba aqwalasele isifungo sengqina elilandelayo eliza kubizwa ngumbuso. U-Advocate Zandile Mshololo upheke uConstable Zungu ngemibuzo mayelana nobufakazi bakhe obuthi wayenomsolwa ngosuku okwadutshulwa ngalo uSenzo Meyiwa. Lesihlabani sebhola sabulawa ngo-2014 eVosloorus eGoli, kanti umsolwa wesihlanu usamile kwelokuthi akakaze abe sehostela laseVosloorus ngalolu suku. The accused says that he never went to Busuthu Hostel in Vosloorus, as we have said. From around 5 when those pictures were taken, he moved to his place where he was staying in a flat in Johannesburg, CBD. There isn't anything that I can comment about because you are telling me. UMshololo akakwazanga ukuphothula ukupheka ngemibuzo ngoba ethi usafuna ukubukisisa imininingwane ekhombisa izikhathi nezindawo zezithombe ezatholakala kumakhalekhukhwini womsolwa wesithathu. Ngenxa yalokhu, ufakazi omusha akabange salithola ithuba lokuqala ukwethula ubufakazi. Firstly, there's a witness that the state intended to call. He is here. It's Lieutenant Colonel Halls. He is going to testify about the downloads. He's a cell phone analyst. Was going to testify about the downloads of the cell phones that were confiscated from accused number 2 and 5. His report was only received on Friday, my lord, and the defense were given copies on Monday. Leli cala lizoqhubeka ngoMsombuluko. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal asephume umkhankaso wokuthungatha ababandakanyeka esigamekweni sokudunwa kwemoto ethwala imali KwaMashu, enyakatho yeTheku. Abasolwa ke, mbukeli, kuthiwa bakhale bemuka nesamba semali esingadalulwanga. Sibonga kakhulu. SikwaMashu lapho kube khona imoto ebanjwa inkunzi ekuseni namuhla. Amaphoyisa athi kulimale abantu abathathu nabazanywe ukuthi baphuthunyiswe ngasezibhedlela. Kodwa-ke kuthiwa amadoda bekade ehamba ngey'moto ey'mbili ahlasele imoto bekade ithwele imali lapha emgwaqweni uMalandela lapha KwaMashu. Kuphoqeleke ukuthi umgwaqo uvalwe kusukela lapha ekhoneni lika-Queen Nandi Drive ukuya khona esiteshini sakwaMashu ngenxa yokuthi amaphoyisa abesezama ukuthi athole ukuthi kwenzakalani. Ngizozama ukuthi ngiphume esithombeni ukuze sikwazi ukuthi sinibonise imoto ebeyithwala imali ibanjwe inkunzi lapha kule ndawo, nekuthiwa abantu babaleke nemali engakadalulwa-ke ukuthi ingumalini. Kanti amaphoyisa esifundazweni saKwaZulu Natal eseqale uphenyo lokuthi abheke ukuthi-ke ngabe awobani laba benze lokhu, noma ukuthi azame ukubheka ukuthi-ke angakwazi yini ukuthi awathole la madoda, njengoba esitshena ukuthi asezithendeni zawo amadoda lawa antshontshe imali esukwini lanamhlanje. Kanti sokhumbula ukuthi esigamekweni esifanayo izolo kwenzeke into efanayo laphayana endaweni yaseFolweni, nakhona kubanjwe khona imoto yemali, kodwa-ke nakhona kwashona umuntu oyedwa, kwathi omunye walimala waphuthunyiswa esibhedlela. Namanje amaphoyisa athi asaphinda futhi abheke ukuthi ngabe lo mkhuba ozama ukuthi uvele lapha esifundazweni saKwaZulu Natal noma lapha eThekwini, njengoba emahoreni angu-24 adlule kuvele ukuthi sekubanjwe iy'moto ey'mbili zemali. Bathi lokho kuyakhathaza kakhulu esifundazweni nokuthi-ke basezithendeni zalabo abenzi bobubi. Asibuyisele izintambo kwena estudio. Mbukeli, okwamanje-ke suke sithi nje kukuphosa amehlo ke sibheke sibone ukuthi ngabe kumi kanjani laphaya kusimo sezulu. Mangabe-ke sesibuye ekhefini emva kwesimo sezulu, Makholi, ngizwa kuthiwa uzobe unezivakashi. Yho, sesendisithandayo. Sesesiza nalaa nto ingenayo. Sokutya. Yho, utsho endodeni evumba selitsho mbukela. Ndazi noba mhlambe xa ubukele into uyakwazi urhogola uve ivumba, kodwa nje ungasondela kwiscreen sakho urhogole, ikhona into ekhalayo, ikhona into evakalayo. Siphethe uchef ozosibonisa ngokutya kwakhe. Awukwazi uphosa mbukeli, kuba siyazi into yobana bonke ababukeli bayalithanda ihlelo 15, kukutya ke oko. Yes, kodwa kwamanje ke sibheke isimo sezulu. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha kwinkqubo ndaba yenu eniyithanda kunene i-Ekhaya Jikelele. Siyafumaneka kaloku napha ku-SABC Plus. Ndiyabona mbukeli into yokubana ii-views zinyukela ngasentla. Kanti ke xa sihlobela mgama mbukeli, uMelusi ke ngumlawuli oyintloko wezobugcisa kunye nohlakani kwi-OFYT, iarhente ke yentengiso ezinze eKapa naseRhawutini. Ukwabhale iincwadi ezine, phakathi kwazo ke yincwadi esihloko sithi Gogo Magic and Her Magic Food Truck, kunye ke neencwadi zeGogo Magic ezinxamnye neGogo Magic Family Eatery, indawo ke yokutyela yosapho lwaseAfrika eyasungulwa nguye uMelusi. Ulapha ke estudio ukwabelana nathi ngeerecipe zakhe, kwaye ke ukhatshwe nguye uchef Kholiwe. Ndiphantse ndathi Kholosa, basimbuli ligama lam kaloku, ligama lam, but imnandi into yobana sibe namagama abufana, kuba nalapha ekutyeni into ethi sizawuvana. Ewe, njalo. Masinibulise sinamkele kwinkqubo yethu i-Ekhaya Jikelele. Sawubona sisikholosa. Yazi ndithe ndiva kuthiwa Gogo Magic. Already andiyazi uba yintoni, but I can affirm uba nithe xa ningena apha already Gogo Magic yabakhona. Sithe xa siseta apha wonke umntu ufuna ubona, ndathi ya nantsi Gogo Magic. Ngokuba uyayazi ke wena wayisungula, khawusibalisele ngayo le Gogo Magic. iGogo Magic yi-restaurant la ukwazi khona ukuthola ukudla kwesintu, kodwa ukwazi ukuletha umndeni, ngoba esikhathini esiningi endaweni la uthola khona ukudla kwesintu akwazi nokuza ney'ngane zakho, ngoba kunokuba amapati kuphuzwe kakhulu. So sabona ukuthi no, kunethuba lokuthi imindeni ikwazi uku-enjoya lokudla ekuthandayo endaweni ekwazi ukuthi ibe together ngaphandle kokuthi kudakwe kakhulu, into enjalo. Ndiyayiqonda into yobana xa ungumsunguli ifana nomtya nethunga, awukwazi ungabi naye ushef. Ndirhalela ukwazi into yobana i-collaboration between wena nochef Kholiwe isekelwe entwenini. Kutheni nje ethe nca ehamba nawe, naye une-magic yakhe ayizayo? Hayi, no, hayi, uyalishaya ibhodo. Kodwa sibuya kude mina no chef, njoba kade ushilo makusaqala lapho ukuthi ngisebenza ku advertising, sahlangana lapho naye. Mathi uzokutshela more about himself. Hayi, sowuzivele ke, khawusitshele more. So yeah, sahlangana ku advertising sisasebancinci, sizama uba si break into the creative space. Ke mna ndiyathanda i-creativity, so ndaqala ke ndangena kunantsika into zenantsika ze-furniture nento zokupheka. Ke ndajonga uba hayi man, le ndiyithanda kakhulu udlula yonke into. So as we progressed, samixa inantsika i-advertising nokutya kwezinye ii-promotions ebesizenza, but ke eventually i-passion took over. Sesilapha ke ngoku. And I mean, you spoke of creativity and uyatsho into yokubana xa upheka wena ufuna kube khona ugcobo, ukutya kwakho kuqaqambe, kube nala that thing le siyibonayo apho. Ungathi loo nto uyenza njani as uchef? So into enzima phinde ibe lula uba you use what's familiar, uyiphe i-twist yakho, uyiphe your own way ba Touch. So ke thina into esifocusa kuyo kokuba sithathe what you know, what you're familiar with, what you're comfortable with, and put it in a cuisine space, but also very accessible, ibe accessible, wazi uba nawe ungafika, yabo, ingafani nokuba hayi nje into yasestratweni, because sometimes our food is delegated to that space, uba hayi, ukutya kwethu is just into efumana estratweni, into efumana etshisa nyama. Thina into esiyifuna uba sifuna ifamily ihlale ikwazi ukutya, sitye sonke, sihlangane nezinye ii-families, yabona, ubomi bemandi. Yes, and I mean, usathetha ngokubana mhlambe, 'cause naye uye wathetha ekuqaleni wathi ukupheka nokutya, it's not just uba siyatya kuphela, kodwa kuhlanganiswa ii-families, and enye yezinto enizingca ngayo ngeGogo Magic ukuba nijonga iinkcubeko zalapha eMzantsi Afrika ezihlukileyo. Singatsho into yokubana we have a rich diversity of African heritage apha eMzantsi Afrika. Ngoko ke nimane nicaphula nisithi and ukuthetha ngosapho, ungathi wena mhlawumbe xa uthi uyajonga ekukhuleni kwakho, what are your fondest memories oqonda uba hayi man, xa ndibuyele emva nazi ndizithi caphu caphu apha ekhitshini? Uyazi, mina ngakhula vele ngingane ithandela ukudla, nesisu siyasho. So yazi, maningi imicabango yami, futhi noma ngikhumbula nje, iningi izinto engikhumbula, kepha ngeke ngithi yiloku naloku. Ukuhlala nje phansi sidle siwumndeni, yimi, umfowethu, namanje ayikho into engichaza nje uma ngihlezi phansi nezingane zami sixoxa, ngibaxoxele inganekwane noma ngibafundela le ncwadi engiyibhale ngabo. Yikho okubaluleke kakhulu kimi ukuthi makudliwa kuhlale phansi njengomndeni, kube isikhathi sokuconnect. Uyabona, oko ndibane ndizulisa, ndithi ndiqonda oku kutya ukusukela phaa, andiyazi, ingaske umntu bekuthiwa unezisu ezahlulelekileyo so that ukwazi ukuthi qaphu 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 qaphu. Chef, khawusixelele ngokutya othe waza nako namhlanje. Ndifuna uqala phaa kulaa nyama. So apha siphethe inantsika i-lamb shank. Yabona, it's very nice. Iphekwe for about 3 hours, yaphinde yabekwa ku-wine, yabekwa emanzini, ngabekwa i-carrots nantontoni, ndathi kungqushwe, yabo, because isixhosanyana apha, yabo. Hayi ke, laa plate ibhalele kum kahle kahle, ithi kholosa. And then apha ithi beef shin, because ke besawuletha umrholi, but sacinga uba we need to also show uba we cater for other cultures, hayi uba hey, siphusha le yethu qha. So if you are not into things like imrholi nantontoni, uyakhona ufumana i-beef shin, uyakhona ufumana i-lamb shank. Wathi khombo nespinatshi, Uyayibona, ihamba nespinatshi. kamnandi. Uyayibona, injalo. Apha yi-breakfast. So this is what we call the classic breakfast. Any South African can identify with it. Whether you are Boer man with the boerewors over there, whether you're Italian, whether you are English, your combination as South Africans. Yes, Uyabona, banantsi uyayifumana. breakfast standard. Yeah. Sivuyela kwaleyo kuba kube khona amaqanda. Kaloku sinale ngxaki yokushoteka kwamaqanda. Hey, So ndithe xa bendicinga ndibona uba iqanda, ndiqinisekile into yobana njengoba sibanintsi kangaka sawehlulelana. Umntu uzawufumana just ipiece. Eqandanyana. And then apha Uncembe. sine yabona umzabhaba, a Ubani? big umzabhaba, a big Umzabhaba. yeah, a big wrap, beef wrap. Oh wow. So uxube ntoni ngaphakathi kule beef Apha wrap? kukho i-carrots, kukho inantsika carrots, beef, your onions and your tomatoes. And then Tomatoes. siyibeke, siyifake inantsika imayo. Bona ibase yayo. So that ibe juicy, ibe nalaba fluff. Ne-carrots nje ezi-crispy. Eyi, amathumbu wam aya Ne-chips. ngokukhala ngokukhala. Oh, ziphinde nazi phaa Okay, so ecaleni. this one would recommend ba we have it for a quick breakfast okanye for a lunch on the move okanye sit down because it's big. You might need to ibambe. Ihambisana nabokota lezo zinto. Yabona, but this is more like a So ikota eye private school. Okay. Yeah, ndiyayibona Thina ukuthi le. ikota e-traditional. Yes. Masize kweli cala, ndiyabona kune lagush. Kutheni ngathi iyashukuma nje? Okanye kunento eyenzayo? Usmile. Bani vibrate. Vibrate, usmile, usasmile. Usmile is our speciality because simenza abe crispy. Funa uyive. Yo, mntasekhaya. Funa uyive. Yindlebe le. Okay. Ah, ndizawuva. Mamela. So apha sihambise sibeke kwi traditional isithebe. Sihambise, you can have it as separate meals okanye sinibekele as a family because a family that eats together loves together and prays together. Hallelujah. Togetherness. So also we have different veggies depending on the season, bo chakalaka, bo spinach. Ipapa is very important. Sonke siyayithanda ipapa, all of us in South Africa love it. Bese siyibetha ngamanqina, pork trotters. Andisakuva nobuthini Uvile? ngoku. Nantsi into endiyivayo mna. Ave. Imali. And ndithanda laa crispiness and senditsho namafutha wayingathi asuka kwakuyo. Ewe, akasuki asuka kuyo. ecaleni. Ah, ah, ah. But Khawuphinde. ke ine-surprise, yabona, hayi, sibiza i-crackling surprise lapha, the whole jaw. Yo, Jonga yenza yo, ntoni? uyabona xa Jonga yenza ntoni? soyihlephula. Jonga yenza ntoni? Nantsi. Yhu, Idekha yinto le nto bathi ithi ndihlephule le part. Okay. And ke ngoku Uyibambe negwinya, sister. Nantsi ke idombo. Igwinya lingama kancinci. Ndiyicingile, Idombo. cingile. Ne? Yeah, idombo. Yithi. Idombo. Hayi, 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 hayi. Kuyakuhambela, kuyakuhambela. So abantu ke umona olapha ezindlebeni zami kuthiwa mandiyivale. Abantu xa befuna le restaurant bayifumana phi? Yes, sise Fourways. Siphakathi kwe boutique hotel ebizwa i-Monte La View Boutique Hotel. So i-restaurant yethu, ihotela futhi, so uyakwazi nokuthi ulale khona mawufuna. Futhi kukhona ne-spa for osisi nomama mawufuna ukuthi nje bakumassage, Suphosisa. ngiyakutshela. So umndeni wonke uyakwazi nje ukuthi uze for impela sonto for with umndeni wakho nihlale khona la. So it's a full experience. Yebo, sisi wami. No, definitely mna ke angeke ndiphosise nyhani, ndizawuza mna. I'll make a date nani, You are ndiyeza. invited, please. Oh, ndizoza. Siyabulela kakhulu ngokuba nisindwendwele nisiphathele ukutya. Yo, kumnandi babukeli. Yo, uyabona iGogo Magic eFourways. Masidibane noma singenza idate nje mhlawumbe sibe sonke ababukeli be-ekhaya jikelele, Yebo, singumbane kungaba sibe into enhle phayana. leyo. Kwaye mhle umsebenzi wenu, ingakumbi niqaqambisa inkcubeko yethu through food, sharing memories. Wow, kuhle kakhulu. Siyabulela bethuna. Uyabona ngeke ningabuleli ngoku kuba senditye nokutya. And preserving Sendibulelela. culture, because food is also culture transmitted. Yes, Siyabulela. preserving culture. Nditshilo ndathi ukuqaqambisa inkcubeko, qha nditsho ngesiXhosa. Hayi, ndivile, ndivile. Siyabulela kakhulu ngokuba nisindwendwele. Niphinde nibuye noma ningabane nibuya, uyabo? Qho ngama-Thursdays. Asimind ukubuya. Nathi asimind. Right, mbukeli we-ekhaya jikelele, kusekhaya nyhani apha, indlela ekumnandi ngayo, ndichulumancile emoyeni nasenyameni nasesiswini mbukeli. Ndisazoqhubeka ke ndizithi pha kulagusha. Besithetha naye kaloku uMelusi naye uChef Kholiwe, besixelela ngomsebenzi omhle abawenzayo pha eGogo Magic. Ngenene yiGogo Magic, ndiva apha ngaphakathi kwam. Khumbula mbukeli into yokubana yeyi, ndimane ndikhomba ngesonka, ungasifumana pha kwi-SABC Plus. Uqiniseke mbukeli into yokubana uthe ngqo ezangqakumba zamehlo. Masithi qhwi evenkileni, thina ke sizawutya, asazi wena mbukeli. Enkosi ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya jikelele. Kanti ke mbukeli, siyathanda ukunikhumbuza kananjalo into yokubana siyafumaneka phaa ku-SABC Plus. Kumnandi apha ekhaya, simunca neentupha. Ngoku ke singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. Umongameli uNelson Mandela wakhe wathi ezemidlalo ke zinamandla okutshintsha ihlabathi, kwaye ke leyo yinto esiye sayibona sonke kule minyaka idlulileyo, imidlalo itshintsha ihlabathi. Kodwa ke ukuze sitshintshe ihlabathi ngemidlalo, kufuneka siqale ukutyala imali kwimidlalo yasezilalini nasezikolweni, ngokuba ke yonke into iqala phantsi. I-Icons Journey Marathon Foundation sesinye ke seziseko nemibutho exhasa uphuhliso lwezemidlalo emaphandleni ngokusindleka ke i-400 kilometer run eMpuma Koloni rhoqo ngenyanga yeKhala, nebizwa ngokuba yi-400 kilometer Iconic Challenge, ethatha ke iintsuku ezisibhozo ukuyigqiba, kwaye ke inqumla indlela eyabhengezwa yi-National Heritage Council njenge-Eastern Cape Resistance kunye ne-Liberation Heritage Route. Ukwazi banzi ke ngeli phulo, sizawuqhagamshelana nomseki nosihlalo uNkosi Vulithuba Sangoni. Nkosi Vulithuba, masikubulise, sibambe ngazo zozibini ngexesha lakho ngayo lentseni. Thank you so much. Okokuqala mandizibulisele kuni apho e-studio. Ndibulise ke nakubabukeli bonke be-show emnandi ngolu hlobo. Imnandi gqitha, iginyisa ingwiqi. Nkosi uVuluthuba, indawo zasezilalini ke ziyasilela xa kuthethwa ngezixhobo zezemidlalo. Ingaba mhlawumbe loqala nini uthando lokusebenza nabantu abangathathi ntweni, ingakumbi ke xa sijonga kwicandelo lezemidlalo? Njengomntana ke uzalwe ezilalini nam and njengangoko ke ngoku nasekhaya sebendinike indawo yoba nam make ndiphathe ndisebenzisane nabantu basezilalini. Uthando ke lona laza naturally njengomntu ke okhula kulaa environment but ke wavela edolophini but aphinda abuyele ezilalini. Mhlawumbi ukhabela phambili elwale marathon siyiseke ngo-2018 xa ihlabathi lali-celebrate what would have been the 100 years of uPresident Nelson Mandela. Sayiqala ke sizimbaleki eziyi-100 nathi, sibaleka under i-theme esasiyibiza ngoba yi-100 kilometers by 100 runners for Mandela 100 years. Kukwelo phulo ke ngo-2018 apho saqala khona u-raise imali, sithengela abantwana inantsika izihlangu zesikolo, i-sanitary pads zamantombazana neebhayisekile. But yakhula from there because ke ngoku 2021 sa-launcha, sa-pilota le nto ngoku siyibiza ngoba yi-400 kilometer Iconic Challenge, eyi-marathon ethatha iintsuku ezisibhozo, 8 days, ibalekwa e-Eastern Cape every July. So kulapho ke sithi rhoqo xa kuvulwa izikolo singene ezikolweni, singangeni only e-Eastern Cape, singene countrywide, sinikela kwizikolo ezidingayo. Sisebenza kakhulu nezikolo in particular ezisezilokishini nezikolo ezisezilalini, ukhuthaza abantwana ngakumbi into ethi mabahlale ezikolweni, ngoba sibaxhobise ngezihlangu zesikolo, i-sanitary pads amantombazana, kuba siyawazi ayasiphosa isikolo ngeentsuku ezithile enyangeni, so sibaxhobisa ngezo sanitary pads, ikiti ze-sport, so that i-team yesikolo ifane xa iyo-competa nezinye izikolo, to instill la confidence nasebantwaneni xa bedlala be-competa nezinye izikolo. So sikwelo phulo ke uzothi gangoku since 2018. Wow, nenza umsebenzi omhle kakhulu. Ndiyeva into yokubana uthi naliqala eliphulo ngaye unyaka ka-2018, and eyona njongo iphambili kukuba kuba kaloku umntana uba ngaba mhlawumbe uzoba neemfanelo ezifanelekileyo kwezemidlalo, into ethi ke ne-confidence yakhe, umntana uza kuzethemba, kuba siyazi into yobana emakhaya kuba khona ii-competitions nezikolo ezahlukileyo. So umntana xa yazi into yobana jonga isiseko singundoqo, uyakwazi into yokubana i-confidence yakhe i-boosteke. Khawuncede ke, Nkosi Vuluthiba, into yokubana usixelele ngakumbi nge-Icons Journey Marathon kunye nomsebenzi ewenzayo kuphuhliso lwemidlalo yasemaphandleni. So into esiyenzayo every year, si-hosta le initiative i-400 kilometers, eyi-400 kilometers. Nale 400 kilometers ukubaluleka kwayo kokuthi ya-declarewa ngu-National Heritage Council, kuba naye ebona into yoba amaqhawe namaqhawekazi amanintsi omzabalazo akhulula, ancedisa ekukhululeni kwelizwe leMzantsi Afrika azalwa kanye kwesa stretch. Off-road se-400 kilometers. Ukuba labanye utata uChris Hani, utata Walter Sisulu, umama Albertina Sisulu, President Mandela, King Sabatha Dalindyebo nabanye abaninzi abazalwa kulaa ndlela iye 400 kilometers, bayibona ke i-National Heritage Council mhlawumbi into yoba kufanelekile into yoba ideclarwe le route. So yile route ke le sibaleka kuyo, kuba sithi la maqhawe eza notshintsho eMzantsi Afrika. So nathi ke ngoku sizimbaleki sipromota la route, and yile isi-encourageayo rhoqo iimbaleki ezibalekayo lo 400 kilometers into yoba ziyigqibe, because iba intense iprogram yakhona. Njengoba ndisitsho, yi-8 days, kubalekwa u-42 kilometers for 7 consecutive days. Bevuka ekuseni, kubalekwa u-42, vuka ekuseni, then ngosuku labo lokugqibela babaleke i-distance engange-103 kilometers. Iba very, very demanding emzimbeni, but nabantu abathatha inxaxheba bayenza loo nto bengazuzuza nto, ababhatalwa mali, abanikwa anything more than uba thina sibaqhwabela izandla, sibanike naloo recognition yoba sibanike ii-medals nee-trophies. Bona bathi xa sibabuza, because basuka kwezinye ii-provinces, abayingoba se-Eastern Cape qha. For instance, kulo nyaka ku-2023 kubaleke iimbaleki eziyi-11 ebezirepresenta six provinces zalapha eSouth Africa, and bekuko more females than males, bekho six females and five males. Yabaluleka ke nakuthi loo nto, into yoba sibone uba amanina nawo ayithathela kubo into yozisa utshintsho, ngakumbi kwisport esi-extreme njenge-ultramarathon running. So benze kakuhle kakhulu ke, because kulo nyaka sithe safumana ke ngoku ne-audience okanye sa-attracta nezinye ii-foundation zaphesheya kwamalwandle, eScotland, eIreland naseLondon ukutsho. Ezi foundations zithe zanomdla kwi-Icons Journey Foundation, zifuna unikela ngeekiti zesport, uniforms zesport, sorry, i-uniforms zesikolo, izihlangu zesikolo nee-sanitary pads. Iikiti nje wena, sisi wam, zizodwa zi-over 2500. So uxanduva lwethu ke singabakwa-Icons Journey Marathon Foundation ukuzizisa apha eSouth Africa, ukwenzela uba xa kuvulwa izikolo konyaka uzayo ka-2024 zingene kubantwana abadingayo, ekufaneleke uba ziye kubo kwizikolo esezilalini nasezilokishini. Nkosi, uye wathetha apha ngabantu mhlambe esingatsho into yokubana baye baba ngogxalaba libanzi, kunjalo nje bengafumani kwa inzuzo. Siyaqonda into yokubana umsebenzi owenziwa yile foundation yenu uyabonwa kwaye unefuthe, ngokuba kaloku sele utsale abaxhasi baphesheya. Ingaba konke oko niye nakwenza njani? Kungosebenzisana. Umzekelo, ukhona ubhuti eseyihleli eScotland iminyaka emininzi obizwa ngoba nguSindiso Joya, usijongele ke kwelaa cala laseScotland nalamacala nalamazwe ango-Ireland, umele i-Icons Journey phaa kula mazwe. Ukhona ke nosisi naye ngowalapha South Africa, zinzalelwane zalapha South Africa ezindithetha ngazo, kodwa sezihlala kula mazwe into engapha kwe-20 years, usisi ekuthiwa nguBulelwa Mfakadolo, omele uSport for Ubuntu, nayo i-organization ebased eLondon, e-United Kingdom. Uthetha ke ngabo uSports for Ubuntu, uSports for Ubuntu bayafuna kulo nyaka uzayo usingatha le Icons Journey Marathon phaa kwelaa lizwe laseLondon. Iidate zayo sazi-announce. Bafuna uyisingathela ntoni? Bafuna uyisingathela into yoba kuraiswe enye imali ezawukwazi ukuba izoncedisana nezikolo ezidingayo apha eMzantsi Afrika. Kwaye kwalapha koOkthobha njalo, usisibulelwa lo uzawube ekhwela laa ntaba enkulu kuthiwa yiMount Kilimanjaro nge-26 kaOkthobha, ezawube eqala, it's the first attempt. Ayingomntu ke lo mhlawumbi omnye umntu uzoba nomfanekiso womntu obaleka imarathon entoni or. No, ngumntu wo is an average late ezi marathon, but uthi ufuna nje uraise i-awareness ngabantwana basezikolweni zaseMzantsi Afrika kwilizwe azalwa kulo. Into yoba once araise ezi funds, zizawuza ke ku-Icons Journey Marathon, ku-Icons Journey Marathon Foundation, athenge ke ezo nto zizawube zidingwa ngabantwana kulo nyaka uzayo. So ijourney yakhe iqala nge-26 kaOkthobha, naye izamthatha 8 days ukhwela iMount Kilimanjaro. So simnqwenelela konke okuhle kwelo lizwe. Hey, hayi, simnqwenelela okuhle nyhani. So kukwanjalo ke apho sithe safumana khona. I-audience phesheya kusebenzisana nezo foundation zabantu balapha eSouth Africa, nabo basivulela ingcango kulamazwe ukwenzela basimameleke nakwezinye ebezingenosazi ukuba besingenabo oSindiso Joya noBulelwa Mfakadoko. Ii-foundations zehlabathi ke ezivela ko-Scotland napha ko-Ireland ziye zathembisa ngeekiti ezininzi zemidlalo eziya kunceda kuphuhliso lwezikolo ezisemaphandleni. Mhle kakhulu elo mbono okanye elo phulo. Ungathi mhlawumbe kumaxani ndawoni kwinkqubo yokuthunyelwa kwazo, kwaye siyathanda into yokubana uye ukrobise ababukeli bethu ngemicelimngeni le foundation ejongene nayo nekunzima, mhlawumbe ungatsho into yokubana kunzima ukuyifezekisa, kuba njengokuba ubalisa nge-success story, siyaqonda into yokubana ayonto mhlawumbe eyenzeka overnight, ayondlwane iyanetha. Hayi, akululanga konke konke, futhi ke yona uchane ucwethe kuloo ndawo. Akululanga konke konke, ngoba lo msebenzi siwenzayo, ukhumbuza nomnye umbukeli wakho, sisi wam, asenzeli ukufumana nto. Siyi-foundation nathi, akho profit eza ngakuthi, akho mali eza ngakuthi, more than uba kwanto esiyifumanayo sithengela abantwana sisezikolweni. So kudala ke sikweli phulo. Imicelimngeni ke kule icase yile ithi bayidlala indima yabo kwamalwandle, bayidlala indima yabo e-Ireland, bayidlala indima yabo eScotland, ngokuba bathi ngeli phulo nilenzayo ningu-Icons Journey Foundation eSouth Africa lobalekisa abantu i-400 kilometers nisenzela abantwana abadingayo, thina ke ngoku sijule sivivaneni ngezikiti esicinga uba zingabenefitha abantwana abayi-2500. Owenu umsebenzi ke ngoku ngokuba nizisuse kweli lizwe lethu phesheya, nizise eSouth Africa, so niyonika abantwana. Kulapho ke wena siswam sixinge khona. Yilo appeal ke sizoyifaka into yoba phandle phaa, if ukho umntu obukele le show, mhlawumbi ova elizwi, angavakalelwa nomntu athi nam ndifuna ujule esivivaneni ekuncediseni into yoba laa kit isuke phaa phesheya ize apha eSouth Africa, so that 2024 xa kuvulwa izikolo siyifake le kit ezikolweni. Okwethu nyhani ke sifuna ucreata ooSiya Kolisi bangomso, I mean, ooMakhaya Ntini bangomso, ooDr Khumalo bebhola bangomso, and loo nto iqala kwi-foundation level, abantwana besadlala at primary school level, high school level, sibe sibaqhubisile at least nge-basics, ikit nezo-cocks, so that phaa in between bona ukhona uzoba netalente ezawuvela. Sinalo ke lo themba into yoba italente iyavela ebantwaneni, and yeah, kukangako okwethu. So sifuna ke ufake i-appeal kubabukeli bakho xa bebonke into yoba bancedisane ne-Icons Journey Marathon Foundation ukuzisa loo kit sesiyidoneyithelwe, seyikhomithiwe uba izofika eSouth Africa. Wow, masibambe ngazo zozibini, kwaye ndiyayithanda nale nto ichaphazelayo into yokubana nizama into yokubana nivelise niphuhlise ooSiya Kolisi bangomso, kuba naye kaloku usuka apha eBhayi eZwide. So ke umntwana xa ibona into yobana ibo lo mntu ofezekise amaphupha wakhe kweli nqwanqwa eliphezulu usuka apha, into ethi nam ndingakwazi ukuphumelela. Masibambe ngazibini, kwaye ke sinqwenelele okuhle ngomsebenzi wenu, sithi malivume icamagu kube mhlophe. Enkosi kakhulu. Camagu, enkosi nge-opportunity, enkosi kakhulu. Chosi. Right, mbukeli we-Ekhaya jikelele, lowo ke besithetha naye ibinguNkosi Vulithuba Sangoni omele nothethelela uphuhliso lwemidlalo ezilalini. Masisiqhwike evenkileni, kusekuninzi esiniphathele kona. Khumbula sizayishumela oko into yokubana SABC Plus siphakathi inside, si within, sijongeni si Ekhaya jikelele. Qhu evenkileni, siyabuya emva kwale ntengiso. Siphinde sikwamukele embukeli weKhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi lapha eKhaya Jikelele. Ikhona ukhuzibuye emculweni ngealbum entsha esihloko sithi Inani, azibula ngayo ngo-2018, eyaphumelela kakhulu, eyabeke isihloko sithi Iyana. Uyikhona ke ungumculi owazalelwa wakhulela eMonti laphaya e-Eastern Cape, kanti ke uphinde ayiqambele ke nezingoma. Useke wasebenza ngokubambisana ke namaciko okhona kuwo uBethusile Mcinga, kanti ke ingoma abayishaya bobabili ethi Thula Ungakhali. Yaba nesasasa kakhulu. Namhlanje ke, mbukeli, unathi lapha ekhaya jikelele, kanti ke sobe ke sesixoxisana naye. Sawona ikhona, kunjani sisi? Molo sisi, ndiyaphila, inkosi njani wena? Awusemhle sana. Enkosi. Kaloku zovela eTV-ni. I had to Kumele make sure. uthi. So ngaphambi kokuthi siqale sikhulume ngomculo wakho, mhlawumbe awuqala usichazele ukuthi ubani nje uyikhona. Okay, okokuqala ndizalelwe eNgqeleni, kulapho ikhaya lam likhona, ndihlala eMonti. I'm an artist, I'm a singer-songwriter, a performer and a recording artist. Yeah. Manje ngike ngezwa kuthiwa wake wafunda lapha, wafundela i-journalism. Oh. Manje uzosijoyina nje, why Ngiyacela ungasijoyini ngicela sana? ningiqashe. Ngicela ningiqashe, but no, yes, that's my qualification in journalism, but khange ndiqhubeke nayo because uthando lwami lisemculweni. So ngesikhathi wenza i-journalism, wawu-aware ukuthi hey, yase ngiyayifunda nje le journalism, kodwa mina kahle kahle inhliziyo yami iphaya? Ndafika kuyo ndiyazi into yokokubana eyona nto ndiyibizeleyo ngumculo, but because ekhaya ndandifuna uba kwakufuna ndibe necertificate entweni, nda-end up ndisenza i-journalism eWSU. But uhappy ngesigqibo sakho sokuthi uthi no, ngizoqhubeka ngenze umculo? Ndonwabe kakhulu. I mean, ndabaphathela idiploma yam, ndabanika ekhaya. Yes, yazi ukuthi baningi abantu abafunda kanjalo ukuthi yazini ngenzele ekhaya babe proud because this is what they want, kodwa mina I'm going to pursue something different because yinto ngiyazi ukuthi ena album yakho yesibili le ephumile manje, and into engiqaphelile kuthiwa laphana uma ungabe uname ama-album wakho, hayi, wanema ngey'ngane zakho. Owokuqala ngu-Iyana, so my first album ithi Iyana, iphume ngo-2021, and then lesibini ithi Inani, ndineme after umntana wam wesibini. Yazi uma ngicabanga, so S3 kuzoba uba zingaki ingane zakho? Masiyeke, masiyeke. Sizoyibona khona mayisifikile. Masiyeke. Yes, so I know ukuthi ena so umculo wakho uwumculo okanjani? Ungawudescribe uthi yiphi genre, or else maybe awuyiboxi? Kuthiwa yi-afro soul umculo wam xa udescribe. I speak to the soul, ndithetha nomphefumlo xa ndiculayo, because also naxa ndibhala, ndibhala from ingaphakathi lam, so xa ndicula ndithetha nomphefumlo womntu, so ibizwa nge-afro soul. So ngiyazi ukuthi futhi usebenzile noBethusile. Wakwafika uBethusile la, hey, wasishanga le ngoma yakhe le Hayi, yanqamula. kadlali, Ngiyakutshela kadlali, wena. So hayi. nje kwakumnandi. So kwakunjani nje mhlawumbe ukusebenza naye, ngoba ngiyazi ukuthi yena wenza umculo wegospel. So kwakunjani ukusebenza naye, nanokuthi nje is it like into enkulu in your career ukuthi usebenze ne artist mhlawumbe efana naye? I think indlela esiye sadibana ngayo in terms of le ngoma ithi Thulungakhali noBethusile iye yacomplimenta kakhulu indlela esiyiyo as artists. Mna I'm an afro soul artist, yena uyi-gospel, but sesakwazi uba sidibane senze ingoma ezawuvakala kumntu wonke, ibe mnandi. It was beautiful ukusebenza naye. He's my brother, and I'm proud of him. Yeah, he's doing the most. The most, yeah. So uma ngabe uyayibhalela umculo, ngiyazi ukuthi abantu banama, ngizwe igama kuthiwa ama-ghost Ghost writers. writers. I write my own. I'm a singer-songwriter, so I write my own songs. So uma ungabe ubhala amaculo nje, ikhona kusekwenze njani? Like kuyakufikela lento, abanye bathi ngifikele ngilele. Ewe, Kwabanjani ndithi njani? ndiphakame ebhedini, ndithi gqi uba hayibo, kukho le ngoma isengqondweni yam, ndiyirekhode efowunini, ibe ingoma. Yazi nami ngiyawuthanda umculo and ngihlezi ngi-fascinated ngokuthi I wonder uma ngabe-ke uwumculi, because kuyenzeka ukuthi ube umculi, ube ne-voice enice ne, but then you're not good in songwriting, awazi nokuthi uqala ngaphi uma ubhala iculo, mhlawumpe nizobe ubhalelwa abantu ukuthi so what's the process if mhlawumpe ngiyakwazi ukucula and ngifuna ukuthi nami ngicule, wazi kanjani ukuthi okay, mase ngibhalile kanjena, ebese emva kalokho kulandela ini? Ungathi mhlawumpe i-education, like ukuhamba uyofunda umusic at a music school, kuyakusiza ukuthi mhlawumpe ukwazi ukuthi wenze zonke lezi zinto lezi engithi ngicurious ngazo mina? Mna ngokunokwam, isipho sokubhala, it comes naturally, but like you said, kwabanye abantu mhlawumbi ayilili ikhono lakhe into yokokubana abhale, which then comes i-education. I think uyakwazi ufundiswa phaa the skill of songwriting, so yinto ongakwazi uba uyifundiswe, how to write. So if awunaso isiphiwo sokubhala naturally like myself, you can always go to school uyofundiswa khona on how to write ingoma. Yeah, so uyibhalela wena nje wedwa ingoma zakho, noma mhlawumpe bakhona abanye abacelayo obabhalelayo? That's my dream actually, uba ndikwazi ubhalela nabanye abantu, but okwangoku I'm still writing for. Mna. Ikhona. So ke ngiyazi ukuthi nje ubuyikhiphile i-album ke, ngiyazi futhi ukuthi usazosiperformela khona la ekhaya nje. Ngeke sikwazi phethe singabiza umculi osezingeni eliphezulu kangaka. Usuka ngapha e-Eastern Cape. Sana afike apha Afike apha. sengaculi. So ke yiphi ingoma ozosiculela yona namhlanje? Ingoma ithi "Andinanto". Yiyo ekhokhela le album yam ethi "Inani" ephumile I think 3 weeks ago. "Andinanto" ingumthandazo. Ithi andinanto, ndize kanye Nkosi. So ngokwesiXhosa mna xa ndiyicacisa ndithi ndizongxengxeza phambi kobawo ukuba andinike amandla amatsha. Andiphelele. Ah, ikhona. I cannot wait ke sisi ukuthi ke sizwe umculo wakho omnandi. Kodwa ke mbukelile, besikhuluma nabe kuyikhona ke oyicecwe lethu, iciko lethu la namhlanje elizosinikeza ke umculo omnandi. Uthi uphuma lapha enqeleni lapha azalelwa khona lapha ya e-Eastern Cape. Ngakho ke mbukeli, awufuni ke ukuthi uphuthelwe. Okwamanje sothi nje ke qu 8 kodwa mangabe sibuya mbukeli, ziyakhala ekhaya jikelele.